Shoutout kay Boss Tricia, tsaka kay Boss Sherwin, tsaka Boss JR. Yan. Shoutout kay Kuya Pong, kay Paring Lolo. Yan o, nasa Lela Drive ako guys. Yan o, Flying B yan guys. Nakikita nyo, Flying B. Yan o, Flying B. Kay Pari Romy yan. Shoutout yan ha. Shoutout kay Michael Pagdato, tsaka kay Daniel Lorenzo. Shoutout kay Kuya Le, yan ha. Shoutout kay Paring Budoy, Paring Jeep. Yan. Shoutout kay Paring Michael, shoutout kay Paring Brian. Yan. Shoutout kay Paring Edwin, yan. Shoutout sa Valenzuela, sa mga lola ko diyan. Yan ha, wala nang tapo. Shoutout kay Paring Solo, tsaka kay Paring Kitkit. Yan, Paring Kitkit, shoutout kayo. Yan, dito sa Lela Drive. Yan. Ano, kita nyo, Lela Drive yan, papuntang Kanto Baysa. Sobrang lakas ng ulan yan, no? Yan, no? Kita nyo, yan, no? Ano, basang-basa na. Yan. Ayan yung Lela Drive, guys. Yan. Ikot natin, guys, para nakikita nyo, no? Yan. Yan, no? Ano? Shoutout kay Kuya Pong, tsaka sa Balintawak yan. Shoutout sa inyo dyan. Salamat po. Ayan.